Tuhan dewata nagabi turpuk jamita sadarion ima nanyenet sian surat apostel Paulus mandapoton halak Filipi mamuka mai di Filipi 4 ayat 4 songonon madok disi marlas niroha mahamu toktong di bagasan Tuhani ula ima madok marlas niroha mahamu hamuak gamang dot hamuak kainang nahina hulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di bagasan ngulut tahun ikon matlas niroha dohita mananga ape namasa las niroha manangat sape toktong dohita ikon matlas niroha di bagasan Tuhani akahala godang do matlas niroha tikisonang rohana ima tikinai gaji dapotan bonus dapotan hepeng alamonang undian ibana ulang tahun mat pesta pamasuk-masuon di halasan rohana ala salilengon jomblo do ibana jalabo ibana manguli di umurna na 50 tahun dope dohot yaka las roha na asim dope alai dangadong colma mat las roha dikiturun jabatan dangadongi nang songoni dipecat ibana sian pak katejuan na ala dong masalah sian pak katejuan songon dia maboi bana matlas niroha turun jabatan manang di PHK boi bana matlas niroha jalamat do mau lihat itu duani dak ya hubige adong mangaliat tikting tugareja ala dipecat ibana sian pak katejuanna jala dipasahat ibana hamulateon tugareja jinalo do hamulateon sian NN ala dipecat ibana sian pak katejuanna di pasat ibana tuhuria 1 juta rupiah dan adongi tak BG nasongoni alai molo naik pangkat doi bana sian militer adong doi mangalean hamoleton tugareja jala dititipkon ma tugareja jala titipkon ma tigareja jinalo do hamoleton sian NN ala naik pangkat donasida sian letnan 2 gawe letnan sada jala dilean ibana ma hamoleton na tuhuria 50.000 rupiah bah holan 50.000 madilen tugareja songot dia do tipe pakatna jala mamura habe 50.000 do dilian manura sama 50.000 manur sigaret tulu bukus tang sukubi seadong-adong do bah aku ya mang mangalean hamoleateon tugareja sukarela doi dangalani godangna alai sian ias ni rohado na mangalean songon natak surat di Lukas 21 ayat 114 adong ma ina nama balu manang janda mangalean pelian 2 rimis molo akan asing mace godang do mangalean alai di dok Yesus matu halak nama pengudisi inangi do nang godang mangalean ala sude nadong hepeng nai dilian ibana mapege hatani Jesusi longang mahala na matpungo disi tak lumobi mangalean na gudang tak songoni ma diagasan ngolutta dangalani godang na kita mangalean pelian tu debata alai sian ias ni rohat tado alai molo nama mora godang atana molo bui nasi wajar nama dilian hamoleaton pilihan tu debata arak tanah dong dibana sian debata dui songon natak surat di Matius onomet tulu jumolo lului hamu harajon ni debata dohot hati koranna dungi lehonok kumatu hamu akauteng taingot ma akta nadong di divion naulosal pudoi alai molo akta na di banua gitjangi ima hata ni debata hot doi rodi saliling nililing na nang songonipe doli-doli nama mora mandapoton Yesus disukuni bana matu Yesus songot dia do boyau mangyutoko alus ni Yesus mah matok molo oloho mangyutonau jual masude atanadong diho lehon ma tuakkan na pugus dungi ihutton maau mapege hatani Jesusi gawe matsak jalan matungu-tungu tibana ala godak kian atana
mangida bohi namur hingi didok Jesus matuna sida lam dohonok kudo tuhamu gumo pudo bongotan ni gajah pinggol ni jarum unang halak nama mora masuk tuhara jaon banua gicangi di panggoluanon seadong doyo jolma nahulit mangalian hepeng natuaka na membutuhkan hita siutan Kristus moladong di hita talian ma tuaka dongatta taklumobi tuaka dongatta sapor siaon nabogos hamu akamang dot hamu akainang nahinahulungan di bagasan tuatta Yesus Kristus matlas ero adu hamu amang inang ingulu nagok parok kilon alani covid 10 siaon molo matsa pehita alani covid 10 siaon unang gabe gali hapot syota jaladang potsia behita tutuhani halak na matsak jala mago hapot siaon tutuhani alani virus coronaon dak tamai gabe siutan Kristus ngolu ni halak Kristen ngolu namat holong ni roha jala matlos ni roha do madok mauliate tutuhani mananga ape namasa di bagasan ngulut tahun ikut tok do hita matlas ni roha jala madok mauliate puasa hita ikut matlas ni roha nang pegodang si tahun on natadobi ala tuhat tai pakolong roha jala ikut mangalehon aka natikot di bagasan ngulutta songon na didok Jesus tua kasian na di matus bidet itu pangiru hamu ma saya lehonon nama di hamu lului hamu ma saya na jupangat tutu di hamu tuktu hamu ma saya na ukapona tu di hamu saya na di leon Jesus ido natikot di bagasan nguluttaon ahana tajalo molo borsia hita tuibana adong ilustrasi akainaina curhat tuaka donganna matlas roha dohoeda alata lu anak musipoltak sekolah militer angkatan laut dialusi dongan nama bah buhani mueda songon dia boya matlas roha nga sudah hepeng talu musebana dino inatai mamuse tu omak ni sipoltaki di dia paktaluna eda paktaluna ala dang boy bana matlangi ni boto do molo masuk TNI angkatan udara dang adong apa rasa da boy habang bah itu ate sabar mate dah buah bainon ima didok dongan nai didok muse tu amak ni si poltagi ido ni aneda si bata negara ane doon anak kupe si benget dang lurus arah sega iponna habe sude magboto molo magporang masih tembakan do dang masih haratan adong muse ama-ama curhat tuaka dengan nadi lapo di boto lai do satokin nai wisuda ma anakku siap kangan di bat kuliahan na bah dengan mailai ati kan anak nilai wisuda samin gunai mai bana wisuda gawe dapot titel sakja nama alani macelas durohaku boy bana gabi sarjana dang sia-sia perjuanganku makuliahon ibana 5 tahun tidak mamuse tudonganna molo wisuda anak nilai mat pesta do dibain rencana songoni malai molo boy ala lasien durohaku tidak donganna mamuse molo samingguna wisuda nga meja hijau ibana jala sadia ma ibe nalai nunga meja hijau ibana jala ibe nabe 4,1 duh mabege hatai longang situ tuma dongan nai ala di bote ibana do molo lulusian perkuliahan ibe nautibo 4,0 ibe jarang terjadi mahasiswa nasonguni mandapoton ibe 4,0 buah mah laipe holan tamat sian SMP doh jala dang godang di boto sistem akademik nadong di perkuliahan
hamu akamang dot hamu akainang nahinahulungan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus matlas ni roha matcesonang roha alai molo matsak jala godang sipikiron godang maatsa ni roha jod doi tadopi di bagasan ngulut tahun sudedo mangalami nasongoni dang holan na tua-tua mengalami nasongoni akan naposo be mengalami do nang songoni pe naposo sayadong doi namat sak roha ala dang dapot aha daga be sinaka ni rohana dang adongi molo sasa dang adong hubege molo sasada duli marlas ni roha ala putus cinta tu haletna molo adong duli putus cinta tu haletna anak boru na bagak gabe matsak ibana jala maddau ibana sian tuhani dang mat pakiriman na mangului molo matsak jala dang diboto aha na tersurat di pilih 24 et obat takas di dok pilih 24 et obat matlas roa mahamu dituhani unang ma saya diingot-ingot na julu hea mat halet tu anak buru tarlumobi mesrahian di pardongan nai jala di dok tu halet na homa hasian sasada berua nahu haulongi di bagasan ngulukon dang boyau mangulu molo dang adokko di lapukku jala homa dagawi bintang na torang na manudangi ngulukku amang tahe romantis nei buang habe ditiki mat sirang dohot haletna gawi mat sakian rohana gawi didok mahatana molo dang saut autuho itu alak mayali Tuhan tulapungmu alai molo tiki mat halet molo ibana saut tuau sonang mau dilapungna molo putus cinta dang songoni si tangyakon alai ditangyakon ma asamu rohani halet nai jala mulu saut ibana tu bawana asing tangyakon asa sonang halaki didongan paksaribionna memori na jolo na mesra tu halet na lupahon masude dang si ingoton be disalpuhon mai sudena unang alani putus cinta tu halet na gabe dang semangat ibana dipak ngoluan na jala lupa ibana tutuhanna na mangalehan ngulu tu ibana anggiat ma daw ma akka doli na songoni molo putus cinta tu halek na lului muse godang anak buru di portivion lului sampai dapot molo dang dapot dobe buah bae non nasik mumai lai hamu akamang do tamu kainang nahinahulungan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus unang mahita makna loja mapain akan natinggan di bagasan mulut tahun molo adong dihita talian mah pilihan tu debata tokong mahita matlas ni roha jala madok mauliate tu Tuhani ala Tuhani do nama babain hita boy mangulu satu sadarion porsia mahita tu Tuhan ta Yesus para si rohai ala Tuhan ta Yesus i boy mengubah sude panguluat tah akan amatsa boy gawi matlas ni roha dibain molo pokos ita di portion boy dibain ibana gawi mamora alai tong dohita ringgas mangula-ulaon jala ringgas matangiang anggiat mahita natinobus ni Kristuson ngulu siwat dame ngulu na toktong matlas ni roha di bagasan Tuhani ngulu siwat tangiang jala ngulu na makahulungi dewata sian ias ni rohata di pasu-pasu dewata mangulutta amin. Mauliate wali Tuhan di pasar rohanami tuho ala diliap kodo hahi pason tuhami boy hai matlas ni roha di ngulu namion nunga ubege hami hatam daga di ali Tuhan di paingot todo hami ikon matlas ni roha di bagasan guarmu porsia do hami tuho ali Tuhan manangape namasa di bagasan ngulu namion toktong do hami matlas ni roha jalamat do mauliate tuho jumolo saya sama dosa nami dan godangi asa unang takapat pasu-pasu na nilhon mutu hami atong satu homa daging doton dinami
tinuji pinasanga magwah munabadi olat nion ro di saliling nililingna. Amin.